ഇന്നിവിടെ നാളെ കണ്ണൂർ നേരൊക്കെ ആൾക്കാർ കൊടുക്കാണ്ട് കഴുതാണ്ട് പത്തിരി കഴുതാണ്ട് പത്ത് പൈസ കൊടുക്കില്ല കൊടുക്കും പൈസ എടുത്തോ എടുത്തോ എയർമാനെ Seorang pria cacat tanpa kedua kaki mengemis menggunakan papan roda di pinggiran jalan Altai, Cina. Seorang pejalan kaki menegur pengemis, namun tak digubris. Karena tak diindahkan, pejalan kaki memanggil orang di sekelilingnya. Pria itu melepas paksa celana yang dipakai pengemis. Setelah celana terlepas, terkuak aksi tipu muslihat pengemis buntung ini. Ternyata, kakinya tidak cacat. Pengemis ini menyelangkan kedua kakinya ke belakang dan disembunyikan dalam celana sehingga terlihat buntung. Video terungkapnya trik pengemis palsu ini diunggah ke media sosial awal Juli lalu. Tak sampai seminggu, dilihat lebih dari 71 ribu kali. Terungkap aksi tipu muslihat pengemis palsu pernah terjadi beberapa waktu lalu. Di Wenling, Cina, ada seorang pengemis lumpuh berpakaian compang-camping berharap simpati dan keuntungan. Seorang wartawan lokal mendekatinya menawarkan bantuan, namun ditolak. Penasaran, wartawan tersebut mengikuti dari belakang. Ternyata, pengemis itu tidak lumpuh. Ia sedang menghitung uang. Tak lama kemudian, pengemis melepas pakaian lusuhnya, berganti pakaian, dan berlalu. Setelah kisah pengemis palsu ini diunggah ke media sosial, banyak netizen mengkritik ketidakjujuran pengemis di Cina.